August ni 14, 2026. Zirtawpni kan lo thleng leh ta a. Zirtawpni hi poimaw khawp mai a. Sabbath ni, chawlhni, Bible-in a sawi, chumi tan inbuatsaihna ni chu a ni. Pathien mite chuan chawlhni kan ser ngei ngei tur a ni a. Tukin zing dar 4 leh minute 54 an ni chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 54 an ni tla ve leng a. Tichuan, Sabbath ni, chawlhni kan thleng dawn a ni. Nimin khan Sialsuk kan kal thu te ka sawi a, eng eng emaw, a Vairengte inkahna chanchin te pawh kan highlight nual a. Sialsuk aṭang kan hawng phei a, motor upa lam a ni bawk a, kawng lakah eng eng emaw a ke ke tih te neuh neuh kan nei nual a, mahse tluang takin kan lo thleng leh ta a. Ka room aṭanga Sabbath School record lo hi chuan hmun dangah hian ka eng anga eng hnai leh eng ṭha hi a lo harsa deuh hlek a. Nimin khan Sialsuk a ka record kha, zan lamah ka record thei lo a, eng a ṭhat loh vangin. Zing lamah pawtah kan record ta a. Wifi te lo chak lo em em a. Tichuan ka thawn hlei thei lo va. Ṭhen chuan vawiin ka tukin zing ami kha 12 dawn te in hmuh ka ring khang vel kha a ni. Tuna mi hi chu a ni ang takin a hunah in hmuh theih ka beisei a ni. Tunkar chhung khan hmangaihna dik tak lantirtu tih kan zir a. Hmangaihna dik tak lantir dawn chuan a chawlhni kan ser a ngai ti tawl mai ang aw. A chhan chu kan hmangaihte thu chu kan zawm ṭhin. A thu kan zawm a ngai. A ṭhen paih a ṭhen zawm ni lovin 100% za za kan zawm a ngai a ni tih kha han sawi ta ila. Hmangaihna pawimawh zia te, hmangaihna in thil a tih ṭhin te, hmangaihna ina a thil tih ngai lo te kan zir a, kan sawi nawn tawh lo mai ang a. Isua nihna dik tak tarlanna te kan han zir a, hmangaihna zel a ni tih kha. Chuan niminah khan rinna, beiseina leh hmangaihna tih kan zir leh a. Rinna te, beiseina te hi awm ang a, mahse, khang kan rinna te, kan beiseina te kha a fulfill, a tawp kan thlen hunah chuan hmangaihna chauh kha kan nei tawh ang. Vanramah chuan hmangaihna, Isua kan hmangaihna chiah kha awm tawh ang, kan rin a ngai tawh lo, amah kha kan nei tawh dawn a ni. A ropui dawn hle mai. Vawiin Zirtawpni, August 14, 2026 Zirtawpniah chuan tunkar chhung kan zirlai ṭhenkhat kan han thlir let ang a. Ti hian a rawn ziak a, Zawlnei Ellen G. White chuan Tirhkoh Thiltih phek 318 leh 19 khan, eng anga hna sang pawh thawk sela, Pathian leh a mihringpuite hmangaihna a neih si loh chuan Krista zirtir dik tak a ni lo tihna a ni. Eng anga hna sang, Chief Minister kan ni emaw, India ram President kan ni emaw, Governor kan ni emaw, aw, Army Chief pawh kan ni ang, Chief Minister te pawh kan ni ang, CS te pawh kan ni ang a. Kohhrana Pastor te, Evangelist te, Upa te leh Deacon, Deaconess te pawh kan ni ang. Eng ang pawn hna sang sela, pawimawh chu Pathian leh a mihringpuite hmangaihna a neih si loh chuan Krista zirtir dik tak a ni lo tihna a ni. A pawimawh hle. Khami ka sawi zing khan i tel em? Kan tel vek ang tiraw. Tin, kohhrana rawngbawltu hrang hrang te leh member te pawh Isua Krista hmangaihtu kan nih chuan a thu kan zawm tur a ni. Chu chu Bible min zirtir dan a ni. Rinna ropui tak neiin thil mak tih theihna pawh nei hial mah ila, hmangaihna nei si lo chuan a rinna pawh hlutna engmah a nei lo. Power nei deuh pawh kan lo ni mai thei, thil mak tih theihna pawh kan nei mai thei. Kan ti ka mial let tawp tawp pawh a ni mai thei e. A lu chungah kut kan han nghat a, chir kan ti, keimahni kan khur der der a. Tuin emaw rawn ti dam ta pawh a ni mai thei, keimahni kal tlang pawn kan ti na mai thei e. Tin, kan ṭawngṭaina avanga dam pawh lo awm a ni mai thei e. Mahse, hmangaina nei si lo chuan a ti. Kha mi khan power nei mah se, Pathien hmangaina nei si lo chuan, Pathien thu zawm duhna nei si lo chuan, engmah a ni lo. Power nei ve satliah mai a ni. Electric power ang chauh a ni chu. Chu chuan electric power ka sawisel a ni lo va. Chhandamna tan electric power hi a pawimawh lo turu. Mi thil phal tak pawh ni mah se, hmangaihna dik tak aṭanga lo chhuak a ni loh chuan, chhan dang engemaw vang maia tih a nih chuan, mi retheite chawm nan a neih zawng zawng pe vek mah sela, a thil tih chu Pathien lawm lawm a hlawh chuang dawn lo. Ṭhahnem a ngaih em avangin a martar hial pawh ni mai thei e. Nimahsela chu pawh chu hmangaihna vang a nih si loh chuan, Pathien ngaiha phurna leh dik lo leh lemchanna mai a ni. A van mak ve, mi thil phal tak pawh kan lo ni mai thei sin. Ṭhenawm khawvengah hnuchham leh hmeithaite leh fahrahte kan lo enkawl pawh a ni ang. Tin, mi ṭanpui pawh kan peih hle pawh a ni ang. Mahse, hmangaihna thil tih ni lova, lan mawi tumna a nih chuan, ṭhenawmte min fak tawh a ni. Heta mi pawh min fak ang a, heta pawh min fak ang kha tia lan mawi tumna mai mai a nih chuan, hmeithai retheite hmangaih tak tak ni lova, a mawi mai a tih kan nih chuan engmah a ni lo, an ti a nih chu. Tin, ṭhahnem ngai taka rawngbawlin martar hial pawh ni ila, Pathien hmangaih lo hi a martar theih, a martar, ngati nge, khi lam ang maia R aia L kan hman fo chu le. Martar hi awm thei a ni turu. Pathien hmangaih miah lo hian, a ti a nih chu. Chu chu lemchanna a ni, a ti a ni. Thi khawp hialin Lalpa i tan ka thawk asin, kan ti mai thei mahse, a thu zawm duh lovin, ka huaisen vang hrim hrim a martar ka nih khan engmah a ni lo. Tirhkoh Thiltih phek 318 leh 19, Zawlnei Ellen G. White-in a rawn ziak a. Tin, sermon ṭha tak tak kan ngaithla tam hle mai. Hei, YouTube han en ila, Mizo ṭawng sermon hi bengsa hum hum a ngaihthlak tur awm reng a ni. Kan mamawh ber chu thlarau bo mekte hmangaihna, Pathien lalṭhutthleng aṭang ngeia lo chhuak hmangaihna ngei chu a ni. Sermon ṭha tak takah khan, kha sermon sawitu khan Pathien a hmangaih em? A thu a zawm em? A sermon chu a ṭha em em a, ka lo pianthar pah pawh a ni ngei ang. Mahse, a sawitu khan Pathien a nei em? A hmangaih em tih kha pawimawh khawp mai. Chawlhni, ni sarih ni, chawlhni ni kher lo. Sunday kan serh pawn a pawi lo reng reng titu kha nih chuan, a dik lo a nih chu, Pathien hmangaih famkim lo tihna a ni, ti dawt dawt ang aw. Kristian zirtirna dik tak chuan kan nihna pumpui a fan chhuak ṭhin a. Kan taksa peng pawimawh tak tak, kan rilru, kan thinlung, kan kut leh ke te khawihin Pathienin ding tura min duhna hmunah ngei nghet takin kan din thei phah ṭhin. Hmangaihna chuan kan ke tha te ti chak a, nun kawng dik lo kan zawh tur lakah min veng bawk ṭhin a. Thlarau boral tur te lainattu Krista hmangaihna chu Kristian nun ti chaktu leh kaihruaitu ber a ni, a ti a nih chu. A pawimawh hle mai turu. Thlarau bo mek chhanchhuak turin theihtawp kan chhuah pawh ni thei e. Kan rilru, kan thlarau leh kan taksa ngei pawh kan thawh chhuak a ni mai thei. Mahse, hmangaihna, Krista hmangaihna tak tak kan nei a, thu zawm duhna kan neih kha a pawimawh em em a ni. Kan thinlung, Krista thinlung aṭanga lo chhuak hmangaihna chauhin damna a thlen thei a. Chu hmangaihna neitu chauh chuan thlarau hliam a ti dam thei. Education phek 114-na kan hmu a, china hma kan chhiar kha Lift Him Up tih phek 134 mi a ni thung a ni. Ṭum khat chu Anna-i a awm a. A pi nen an cheng dun a. Tikhan a pi rawng kha a bawl a. Sikul an banga ṭhianten khawiah chuan kal ang tiang tiin fiam te an sawm ṭhin a, mahse, ka hman ve lo, ka pi enkawl a ngai, ti a. A pi chu a haihawt em em tawh mai, ama hming te kha theihnghilh tawh a ni. Tar chhia kan tih ang hi tawh mai awm e. Alzheimer te pawh nei nia. Mahse, ni chuan hmangaih takin a enkawl reng a. Tlai khat chu a pi thinrim khan a lo hawng kha a kek ta chiam mai a. Ka pi, ka pi, ngati nge, ngati zia nge, tih dik lo ka nei mi? Hmangaih takin ka enkawl zel ang che, a ti a. Thil a ṭha vek ang ka pi, ka hmangai che nia, an ti a. Tah chuan a rawng an bawl sak leh sawk sawk a, a enkawl chhunzawm zel a. A chungah lawmna chang hre lo mah se, a hmangaih reng tho a ni, a ti a ni. Anna-i hian mi fak hlawh a duh vangin emaw, lawmman dawn beisei vangin emaw a enkawl lo va. Mite hriat hlawh lah a thlahlel hek lo. A pi hi a hmangaih a, dawhthei takin, ngilnei takin, thikna, chapona leh huatna rilru pu miah lovin a enkawl tawp mai a ni. A hmangaihna hian a dawhthei em em bawk si a, a enkawl harsat zual chang awm ṭhin mah se, a hnual chuang reng reng lo a ni. Pathian kan hmangaihna hian chang chuan kan chungah tawrhna pawh a thleng a ni mai thei e, mahse kan hnual chuang tur a ni lo. Kum 1904 khan heti hian Ellen G. White-in a lo ziak a, Lalpa chuan Korinth khat bung 13 hi ngaihven tura a mite sawm turin min hrilh a. He bung hi nitin chhiar ṭhin rawh u. Chuta ṭang chuan thlamuanna leh chakna i lo nei thei ang, tiin The Advent Review and Sabbath Herald, July ni 21, 1904-ah a rawn ziak a ni. Nitinin hmangaihna bung, Korinth khat bung 13 hi chhiar ṭhin turin min duh a ni. Helai hi kan en leh zawk teh ang. Hmangaihna i ti ṭhin te, hmangaihna i ti ngai lo te, a ti a. Hmangaihna chuan a dawh thei a, a ti a, a ti ngai lo chu hmangaihna chuan a itsik ngai lo. He lama sawi leh he lam kha kan lo hre zel dawn nia. Hmangaihna in ngil a nei a, a ti, he lamah chuan hmangaihna a infak lo. Chu ngil a nei a, a infak lo. Hmangaihna chuan thutak a lawmpui ṭhin a. Hmangaihna chu a uang thuang ngai lo. Ṭha hle zel mai tawh ru. Hmangaihna chuan engkim a tuar hram hram, a venghim ṭhin a. Hmangaihna chu a che mawi lo ngai lo, a ti a. Hmangaihna chuan engkim a ring, hmangaihna chuan mahni hma a sial ngai lo. Hmangaihna ti ngai lo kha leh a ti ṭhin te kan sawi ni chu. Hmangaihna chuan engkim a beisei a, a ti ṭhin, a ti ngai lo ah chuan hmangaihna chu a thinrim ngai lo. Hmangaihna chuan engkim a tuar a, a tuar chhuak ngei ngei ṭhin, a ti a. Hmangaihna chuan mite thil dik lo tih a hmuhsak reng ngai lo va, thil ṭha lo lam a ngaihtuah ngai lo bawk. Hmangaihna hi chu fel lohna a lawm lo a, hmangaihna chu engtikah mah a dai lo vang, a ti a ni. Nang leh kei hi chuan mi thil tih dik lo kan hmu thei em em a, mahni mita khan chhuk awm hmu lovin mi mita hmul te awm hi kan hmu thei em em a ni. A dik ti ru chu chu. Nang pawh i ni a, kei pawh ka ni. Mi thil tih dik lo hei chu a ti nge hei hian han tih te. Tin, kawngah kal a exer in la a. Exer mi tan. Kawng laiah bawlhhlawh lo awm a. Van deuh khan Zotlangah eng mi te nge teh reng. Kawng laiah hian tomato bawm te, thing luang eng emaw te kha an dah kawi nuai mai a, a hmun hrang hrangah khan. Engti zia nge ni aw ka ti a. Ka dah ṭha lo a ni. Rin ka nei a, kan hotuten duty leh eng emaw te insiam ang a, motor tlan tur tih muanna an hmang a ding a ka ti a, mahse misual thil tih a lo ni a. Kan dah ṭha lo kha pawi ka ti hle. Hria ila chuan ka dah ṭha ngei ngei a. Chu chu kan tih tur chu mi thil tih dik lo hi kan hmu thei viau, mahse a siam ṭhatu nih hi kan tum tur a ni. Vawiin zirtawp ni hlim takin hmang ila, tlai ni tlaka Sabbath lo thleng tura hlim takin i lo hmuak ila, naktuk Sabbath ni kha u lawm takin i lo hmuak ang u. Lalpan kan zirlai mal min sawm sela, vawiin zirtawp ni hun hman nuam vek u le.